what you say? It's a beautiful day. Come on, let's go. Right now. I was standing on the block chilling, right? I was standing on the block. Yeah. I was standing on the block chilling, right? I was standing on the block. I was standing on the block chilling, right? All right, guys, we're back with another podcast. And today, I think you've seen some of these faces before. I think you might remember Pure right here, our favorite romantic comedy actress. We've got Kim as well, Kim Goodburn, Mr. International 2023. And of course, Irin. You might have seen Irin in the previous podcast. She is a very popular singer and actress here previously on Gap the series. You have not been given the topics in advance, so I will surprise you with a variety of questions. And what we want to do here is just kind of have, spirited debate about how you guys feel about these topics. Let's get started, guys. A little bit of icebreaker. So, first question, right? Yeah. First question. Is career ambition a turnoff in dating? Okay, so do highly ambitious people intimidate potential partners? And how does that affect dating? Kim, you go first. Honestly, for me, it's a turn on. I think that's actually one of the characteristics that I'm actually looking for now in a partner. Because from my past experience, being with someone who doesn't have that passion in life and that drive to become the person that you actually want to be and be in the position that you want to be, I think that's a real turn off. So I think someone who's actually passionate and has that real fire and that real urge to keep working hard, that's something that I'm actually personally looking for. ไม่ได้รู้สึกว่าเขาเป็นแฟนไม่ดีนะแพชชั่นในชีวิตที่ต่างกันมันก็คือเรื่องปกติถ้าสมมติว่าเขามุ่งมั่นแต่ว่าแบบเขาสามารถยังมีเวลาแบ่งมาให้เราได้หรือแบบว่ายังสามารถตอบสนองสิ่งที่เราต้องการได้แบบอาจจะแบบเดทอาทิตย์ละครั้งหรืออะไรอย่างเงี้ยก็ถ้าสมมติว่าคนสองคนที่เข้าใจกันมันก็น่าจะโอเคค่ะคิดเหมือนพี่คิมค่ะแบบว่ารู้สึกว่าคนที่มีแพชชั่นในการทำงานเป็นคนที่แบบมีเสน่ห์สำหรับเรานะบางทีต้องเวทเหมือนคล้ายๆพี่บอกว่าแบบต้องมีเวลาให้เราบ้างถึงแม้เขาจะสนใจเรื่องงานแต่ก็ต้องแบบให้ไทม์กับเราบ้างอะไรอย่างเงี้ย Next question, guys. Again, we're just going to drill these questions one by one. Can you be too successful to date? Irin. ไอรินว่าไม่นะคะรู้สึกว่าแม้แต่คนที่ดังที่สุดหรือแบบตัวท็อปอะเขาก็เดทกับคนอื่นอยู่ดีเรารู้สึกว่าแบบมันไม่ได้วัดที่แบบ too successful ที่จะแบบเดทได้หรือไม่ได้เหมือนกันค่ะคนเราควรที่จะมีความรักมากกว่าเพราะว่าแบบความรักมันเราอาจจะคิดว่าเราอยู่คนเดียวเราสามารถสำเร็จได้สุดท้ายแล้วอะค่ะไม่ว่าเราจะสำเร็จแค่ไหนสุดท้ายมันไม่มีคนที่แบบมาอยู่เคียงข้างเราเพราะว่ามันก็คงรู้สึกเหมือนขาดอะไรไป What do you think? Well, for me, I think too successful to date there is no such thing. However, there is such a thing as too successful to find the right partner. So I'll give my opinion on this. I have talked about this topic before, about this exact topic, and I'll tell you guys why. So when you're too successful, right, how many hours do we have in a day? 24 hours in a day. Ideally, you're probably spending 8 or 9 of those hours sleeping. Yeah. Right? So now we've got, about 16, 15. And we're going to be working out. We're going to be eating as well. We're going to be working as well, right? So now how much time do you have for dating? Yeah. How much time do we have now? Couple hours, 2 or 3, right? A little bit. Okay. So I believe that folks that are extremely successful tend to skew more, they work more, right? They have a lot of things going on, events. Like even you have an event tonight, right? Kim, you're all over the place. You're literally all over the world, flying everywhere. Yep. And even Pure, I see a lot of times, one event after another event. Oh, I'm not free on this day. Now, go ahead and multiply that by 10 if you're like top successful. At that point, is it really fair to date that person? Is that dating now, right? Because the way that I look at dating is you're spending time, right? Yeah. You're spending time with that person, quality time. But if you don't really have that much time with them anymore, then what is it? Let's go ahead. For me, I just think that if you like someone as much, like you're gonna find a time for them. I think that's true, but for me, I think in the end, when you do find the right person and there is just that special something that clicks, you don't have to spend every single minute of your day with them. You don't have to spend every night talking to them. But it's that emotional connection that no matter when, no matter how long you're away from each other, you can come back and still, have that personal connection and that love between each other. So I think, it's completely down to the person now.
What do you think, Pure? คำถามไม่ต้องเดี๋ยวตอบไม่ตรงคำถาม ไม่คือวิกเตอร์บอกว่าบางทีแบบคนที่ประสบความสำเร็จมากๆแบบมันหมกมุ่นกับการทำงานมากจนไม่มีเวลาที่จะเดทและคือสำหรับพี่เรารู้สึกว่ามันยังมีเหตุการณ์นี้อยู่หรือเปล่าที่คนที่มันประสบความสำเร็จมากๆในชีวิตจริงๆอ่ะที่เป็นแบบดาราเอลิสเป็นนักธุรกิจพันล้านอ่ะเขาจะสามารถเดทได้หรือเปล่าก็เดทได้นะ เพราะว่ามันก็อะไรคือความสุขของเขามากกว่าถ้าสมมติว่าการที่เราแบบมีใครสักคนที่รับฟังเราหรือว่าให้ความสุขกับเราได้มันก็คืออีกสิ่งหนึ่งที่ในชีวิตของคนเราต้องการอยู่แล้ว มันไม่ใช่แค่แบบเงินทองหรือชื่อเสียงคนเราต้องการความสุขด้วยคุณสามารถแบบอยู่ได้โดยมีแต่เงินแต่ไม่มีความสุขได้ไหมอะอยู่ได้ just joking ก็เห็นแบบว่าคนเยอะแยะที่แบบว่าอย่างนักแสดงหลายๆคนที่เขาแบบเป็นโรคซึมเศร้าหรือว่าbreakdown หรือแบบอะไรต่างๆคือถ้าสมมติว่าเขามีใครสักคนที่เขารับฟังมีใครสักคนที่เขารู้สึกรักและก็รู้สึกว่าคนนั้นรักเขาอ่ะมันก็คงจะไม่เกิดเหตุการณ์ที่แบบน่าเศร้าอย่างการแบบ suicide อะไรเงี้ย All right, guys. Next question. We're going to switch topics a little bit. Can you stay friends with an ex? Okay. So, all right. Kim. I think you can, but I think there's a boundary. I don't think you can be close friends, like best friends with your ex. I think, in terms of boundaries with your future partner, I think that also will take an effect on them. Hanging out with your ex every single day instead of your current partner, that doesn't sound right to me. So I think you can still be friends, but it can't be too close. That assumes you have a new relationship, but what if you don't have a relationship? You're a single guy. I mean, you can still be friends. Okay. Nothing wrong with that. I think you just have to establish boundaries with what is friends. Okay. If you're just friends, then it's fine. If you're friends with benefits, then that's not friends, right? All right. Well, let's dig in that a little bit. Let's dig into that. So can you stay friends with an ex? Yeah. Okay. For me, for sure. I think when we dating, we still have the good feeling together. Yeah. And one day we break up, we still have the feeling that I worry, take care about him or her. So I think we can be friends, but yeah, the thing that he said that we cannot be the close friend. Yeah, becauseมันน่าจะไม่ได้อ่ะใช่ Because you've already had that feeling before, the fire between you two. What if one day out of nowhere the fire rekindles because of the closeness between you? Have you ever had that, Pierre? Have you ever had an ex where you're friends with still? ไม่ได้ No. ไม่ได้เหรอ Why? เราคบกับเขามาแล้วเราวันหนึ่งเราเลิกกันขึ้นมาทางที่ดีมันไม่ควรที่จะกลับมาเป็นเพื่อนกันเราก็ต้องให้เกียรติคนของเราแล้วก็คนของเขาถึงตอนนั้นมันอาจจะยังไม่มีแต่ว่าในอนาคตล่ะถ้าสมมติว่าคนที่แบบเขากำลังจีบหรือว่าคนที่กำลังจะเข้ามาจีบเราเห็นว่าเราแบบยังติดต่อกับแฟนเก่าหรือว่ายังคุยกับเขาอยู่แบบเป็นเพื่อนสนิทอะไรอย่างนั้นก็คงรู้สึกว่าไม่ให้เกียรติไปหน่อยOkay, now you two guys had a contrarian view to hers, where you believe that, yes, you can be friends with your ex, but you have to have limitations. Okay, so let's go ahead and dig into that real quick. So suppose you are friends with your ex still. Yeah. Do you have jealous feelings about your ex if they are now, let's say, you're at an event, a party, you see someone flirting with them, regardless of whether or not you have a partner at that time, can you still feel any jealousy or any, legacy feelings towards what you're noticing right in front of you? For me, Irin. I don't have that. When I break up with someone, I'm gonna move on and cut that feeling. No feeling. No feeling whatsoever. Yeah, for me as well. If we've broken up, we are moving on to better things in life. So I'm not the person to dwell on the past and be like, oh, why is she doing that? Or oh, what's happening? Why is this going on? Or oh, who's she with now? Or stuff like that. I think it's just something you shouldn't have to worry about. But I do understand the other point of view where there's still emotional connections with your ex, and then everything they do might have impact on you. But for me, I can sever those ties emotionally. It's not really effective. Okay. All right. Next question. So the theme here again is, can you stay friends with the ex? Yeah. So the question now, if you have a new partner, right? Now, should you tell your new partner if you're friends with your ex? Irin. For me, in the past, I have been told that going to hang out with my ex
yeah, but we gotta fight. So nowadays, I'm not gonna tell. I'm not gonna tell. Okay. Yeah. Kim. I will not straight up say, hey, this is my ex. We're friends. I'm going to go hang out with this person. No, that's not how I roll. So if certain situation where we're all out and we get to meet in person, I will introduce them. Hey, this is so-and-so. She's my ex. And yeah, that's it. And I think by doing that, they know that we're still on good terms and, there's no bad blood. And then we're just acquaintances or friends. So I think that's how, we can make it all right and make sure that our current partner knows who is our exes. But to go and hang out with them one-on-one is something that I will try and avoid as much as possible. Okay. ไม่สามารถบอกพาร์ทเนอร์ได้ว่านี่คือแฟนเก่า ทำไมอ่ะ ทำไมวะ ทำไมอ่ะ รู้สึกว่าถ้าไม่บอกจะดีกว่า เพราะว่าถ้าบอกก็จะทะเลาะกันหรือว่าจะมีปัญหา What if it's point blank asked of you? Hey, Irin, are you still friends with your ex? Oh. Now the question is point blank asked. Now what? If they question me, I'm gonna say like yes because I'm gonna tell the truth. Okay. Yeah. Kim. Yeah, I'm going to tell them, yeah, I'm still friends. Pure. จะยอมโกหกเหรอ Are you still friends with your ex? ไม่บอก ไม่บอกให้ทั้งที่อาจจะเป็นเพื่อนอยู่ ใช่ That time you okay, let's pretend you guys were dating, right? So now you ask Kim, so it's okay if he says, no, I'm not friends with my ex, right? Let's pretend she's the ex, right? So it's okay, but to tell about my speak the truth, okay, but โอเค ทำไม เอาดีกว่าสมมุติว่าแฟนเก่าเป็นอยู่ในกลุ่มเพื่อนใช่ไหมแล้ววันหนึ่งเขาต้องไปกับเพื่อนกลุ่มเนี้ยแล้วเรารู้ว่ามีแฟนเก่าเขาอยู่อะ เราจะไม่สบายใจใช่ไหมเราจะไม่สบายใจ อันนี้เพราะว่าเราไม่ไว้ใจผู้ชายหรือเปล่า ไม่นะ เพราะว่าถ้าสมมติว่าเขาไม่บอกเราก็ไม่รู้ดีกว่า ถ้าสมมติไม่รู้เราก็จะแบบอาจจะไม่เทคตามทั้งเราและเขาก็จะสบายใจ มันจะไม่กังวลใช่ไหม ใช่มันจะไม่กังวลเพราะว่าถ้าสมมติว่าเรารู้แฟนไปกับแฟนเก่าอ่ะมันจะคิดอยู่ในหัวมันก็จะไม่สบายใจแต่ถ้าเขาจับได้ทำไงอยากรู้ ก็บอกว่าใช่ เอา ยอมจำนน Next topic, guys. We're going to switch things up a little bit. Very sci-fi type of question. Okay. We're going to switch things up. Do you believe there is a way to prove or disprove that we are living in a simulated reality, in a simulation? So how do you know, I'm just going to kind of expand on this. How do you know that I am not just an AI android, a humanoid? How do you know? How do you know that Pure is not an AI humanoid? Let's go with you first, Kim. I think the way to prove it is that you're asking me this question right now. Okay. If we're in a simulation, you wouldn't be asking me that question, would you? Okay. All right. Let's go with Irin. For me, I think like มนุษย์น่าจะมีแบบอารมณ์มากกว่า emotional more than like AI. Okay. Yeah. So that is the thing that we know that this is AI and human. Right now. Right now. You believe that this is the world, this is just the real world, and there's a difference between human life and the way humans think and AI. Okay. But at some point in the future, do we all believe that they will converge? That AI will be generative, they call it, where actually it starts to think and have all the feelings, emotions, the way humans talk, exactly like a human. Do you believe? That's the first question. Do we believe that in the future, at some point, artificial intelligence will match that of human intelligence? I believe that maybe like 100 years later, I think like AI and humans can be like together. Okay. Pure. ในอนาคตมันอาจจะเป็นไปได้ เราอาจจะใช้ซูเปอร์คอมพิวเตอร์ในการแทนสมองของมนุษย์ก็ได้ True. Okay. Kim. I don't think that's possible. I think there will always be a gap between AI and humans because, the wonders of organic matter within humans ourselves, it's something, short of incredible. And I think that cannot be matched by any level of technology, past or present or in the future. So I think there's always going to be a gap. I think there'll be a point where it
comes close. They can think for themselves and everything, but they won't be able to innovate. So let's say 800 years ago, if we went back 800 years ago, which was 1240, right? I think 1224 rather, right? And we asked those people, hey, do you believe one day we will be able to create these machines that show and broadcast, these things that are in a studio somewhere? Or do you believe that one day you will have this thing that looks like this, and it's they're referring to a robot, or maybe we're talking about Tesla now, electric cars that drive by themselves. Do you think they would answer exactly the way that you're answering right now? That there's no way in this world in 1224 I can foresee there will be these things, that we will have these cameras in front of us, monitors and stuff like that? I mean, I think they definitely say, that's impossible. But as I said, I'm not saying it's impossible. I said they'll come close, but they won't be on par. So I think that's the slight difference between my answers. So let's go ahead and expand on this a little bit. Yeah. We're talking about simulations, okay? How do you know that you are alive right now? Theory behind this, the reason why this is important is because a switch, if I turn on the light, right, and then I turn off the light, I know it's not on, right? There's an opposite to the on. So it's off. It's dark, right? Yeah. And I know when it's off, there's no light. It's not on. Okay, so that's how we can tell if something's on or off. That how will you know the point when death comes that if your brain is not functioning? Kim? I think it would just be like a switch off, darkness. But that assumes you're talking about something that is processing darkness, right? Yeah. The problem is the brain is not functioning. That's not exactly true. A short amount of time where the brain still functions. We're talking about science now, right? So even if, let's say, you got hit by a car, when you take your last breath and when your brain functions, I swear to God, it's going to take seconds or minutes before that happens. And I think at that time, the brain does process certain things. That's why people say, their life flashes before them. I think that's a very good point on how we can determine whether we're about to pass away or not. Okay. Irin. I have like เหตุการณ์ I have been like driving my car and I have like a huge crash like an accident like ราคาไอลอยแบบนี้เลยอยู่อย่างเงี้ยแล้วตอนนั้นไอคิดถึงแบบอยู่ดีหน้าแม่หน้าพ่อหน้าคุณยายก็เข้ามาในหัวไอโดยที่แบบไอไม่ได้ตั้งใจว่าไอจะคิดใช่ปะ but I don't know that I'm not sure about that And what if it happens in your sleep? Will you know while you're sleeping? การที่สมองเราหยุดทำงานคือมันหยุดจริงๆการที่เราคิดเรื่องอะไรเก่าๆขึ้นมามันเป็นการทำงานของสมองก็จริงแต่ว่าเราสามารถทำมันได้ในเหตุการณ์ที่แบบฉุกเฉินเพราะว่าเวลาเราตายแล้วเลือดมันจะไม่เลี้ยงสมองของเราเพราะฉะนั้นสมองของเราก็จะตายไปด้วยเพราะฉะนั้นไม่สามารถคิดอะไรได้แล้วในความคิดของเราก็คือการตายก็เหมือนการหลับไป Thank you, guys. No, this is good. Yeah. We will switch topics again. We're going to go to a topic that most of your fans out there and followers would probably like to dig in more into, which is the topic of dating, okay? Especially in 2024. So the question now is, that I will ask you guys, this is a question I have asked other groups as well, but you guys are slightly a new group. I know Irin has done one of these podcasts before. Open relationships and polyamory. Are they becoming the new norm? Okay, first off, Kim. Why does it have to be me? Yeah. Honestly, I don't think it's the new norm. I think the thing is nowadays, men and women don't tend to reserve themselves as much as previously. Both genders really, not only just women. So I think, there's a kind of a blurred line between situationships and relationships nowadays anyways. So I think that kind of leads to polygamy as well, being in situationships with many different people. I think that sometimes leads to kind of, having a relationship with many different people, it's just very difficult to kind of determine whether they're actually in a relationship, a situationship, an open relationship. But honestly, for me, I don't think an open relationship will work at all. And, I still solely believe in relationships
over situation. Do you believe it's becoming the new norm, though? No, I don't think so. It's not. I don't Okay. think so. Sure. It's just more popular nowadays, that's all. Do you want to debate? Do you want to counter? Or do you want to don't agree? believe too You don't believe it's the new norm. Okay, so relationship's still the way to go. คิดว่ามันเป็นแค่แบบคือมันก็เปิดกว้างขึ้นเพราะว่าคนเราก็เสพอะไรเยอะแยะมากมายขึ้นแล้วเราอาจจะเห็นได้มากขึ้นเพราะว่าเทคโนโลยีหรืออะไรต่างๆมันทำให้เราเห็นมันแบบสื่อต่างๆมันทำให้เราเห็น ค่ะ แล้วมันก็เลยทำให้คนรู้มากขึ้นว่ามี relationship แบบนี้ แต่ว่าคิดว่ามันก็คงไม่ได้เป็นถึงขนาดเป็น new norm Irin. I think the same thing with them like I think ว่าแบบ situationship อะมันยังแบบมีเยอะแต่ว่าถ้าเป็น open relationship อะมันต้องอาศัยความแบบไวเนื้อเชื่อใจกันมากๆเลยที่อยู่จะแบบมี open relationship ได้ฉะนั้นรู้สึกว่าแบบมันยังเป็นเรื่องยากอยู่แล้วยิ่งแบบคนไทยเป็นคนที่แบบคนไทยปกติเราจะแบบรักแบบมีคู่มีสามีภรรยาเราไม่ใช่ว่าแบบเหมือนต่างประเทศบางประเทศเขาจะมีแบบมีภรรยาหลายคนได้อะไรเงี้ยแต่รู้สึกว่าแบบประเทศไทยยังเป็นแบบคนเดียวสามีคนเดียวภรรยาคนเดียวอยู่ก็เลยน่าจะแบบยากที่จะเป็น new norm ค่ะ But actually, if we actually look back in the past, a lot of the families actually have a second wife, a third wife, especially. We've talked about this before. So, I don't know, but does that count as an open relationship? Well, I think it just, especially back in the day, สมัยแบบ 1930s, 40s, 50s นั่นเป็นแบบสิ่งธรรมดาอยู่แล้ว I know people that have 2 families. One wife and a whole tree of them underneath that one wife and another wife. And the wives know each other. They accept it. สมัยทาสไงแบบสมัยยังมีชนชั้น อยุธยาอะไรอย่างเงี้ยที่เขาจะมีแบบมีทาส Social levels that are, massively segregated. Yep. So I think, now a lot of the social classes are, kind of a spectrum now. Yes. You've got no definition of like certain level and classes. So I think people who were supposedly of a lower class will not tolerate that kind of action towards them anymore in these days. So it's more of an upper class thing. I think so. Got it. Well, you gotta have the money to, afford another family, right? True. Next question. Again, this is the topic of dating. This is what everyone wants to know. They want to know exactly how you guys think about this, okay? So, or have you ever dated across cultures? So someone that is not a part. So in this case, we're talking about the Thailand culture. Have you dated someone who was not immersed in Thai culture before? Yeah, Irin. I have. Okay. And what was that like? I'm the person who really like to explore the new thing. So I think it's a cool thing. But for me, it's really hard because I have been dating the American boy and we have different from the Thai 12 over. 12 hours. Yeah, and when wake up, he sleep. When sleep, he just wake up. And it's really hard for me. Yeah. Kim. The thing is, I've been living most of my life in Thailand and growing up here. So I haven't really, had a relationship with someone outside of Thailand. However, I've had a relationship with a foreigner who has lived in Thailand for a certain amount of years. Yeah, I think there's quite a lot of differences between a Hafi, a Thai person, and a foreigner. Right. Because foreigners tend to have that, whatsoever, live your life. If you're happy, you're fine. But whereas in Thailand, there's the girls are more reserved. They, listen to the family, respect elders, and respect themselves a little bit more. So, it's quite contrasting. But nowadays with, media and social media coming through on our phones every single day, we see a lot of Thai people having more of a global mindset. And then you can see a lot of, full proper Thai girls, pretty much like an American girl nowadays. So I think it's just now what you listen to, what you read, and what you kind of idolize, and that kind of sculpts you into the person that you are. Pure, have you ever dated cross culture? Someone that is not in Thai culture? I never have before. Okay, why? So I don't know. I don't have experience. Okay, so let's say we have, American guy, Japanese guy, Korean guy, Thai guy. Are you just going to move, near the Thai guy, or are you going to be open to talking to the other cultures and, คิดว่าน่าจะเข้ากันไม่ค่อยได้ ถ้าเป็นชาติอื่น
ใช่คิดว่าถ้าเอเชียอาจจะเข้ากันได้แบบจีนญี่ปุ่นเกาหลีอะไรอย่างเงี้ยแต่ก็ด้วยความที่อาจจะไม่ค่อยรู้จักคนที่อเมริกาหรือว่าเป็นยุโรปอะไรอย่างเงี้ยก็เลยไม่รู้ว่าแบบ mindset เขาเป็นยังไงแต่ถ้าแบบว่าถ้าเป็นจีนอย่างเงี้ยคิดว่าอาจจะเข้าได้parent ด้วยใช่ก็มันจะมีแบบว่าวัฒนธรรมที่คล้ายๆกันอยู่คิดว่าอาจจะคุยกันรู้เรื่อง What about you, Victor? Oh I wanna know I'm a international connoisseur. Mr. Worldwide. Yeah, I'm Mr. Worldwide. I truly am Mr. Worldwide. Yeah wow Yes. more experience Yes. So yes, like it. I exactly. like it. I Yeah. have If you had a global pin on experience. every country, I think the whole globe would wow be it's true I truly believe that one day as well, you should have those types of experiences too. It actually forms a better, it just makes you more, I feel like the knowledge that was gained from each culture Yeah that I have quote unquote dated has shaped me into who I am today. Actually helped me in business. It's helped me with relationships too. It's helped me with a variety of different things. Yeah. The more knowledge that you have, the better. Right? Yeah Next one. Okay, that's good, guys. Actually, let's switch things up a bit. We did this last time. I want you guys for just the next 15 seconds to think of a question about this topic of dating. Okay? We did this last time. And we'll have Pure ask the question first, whatever she's thinking about. And she can ask anything she wants. Yeah It can be about guys, it can be about girls, it can be about, but it's going to be about dating. Okay? So everyone just take 15 seconds to think. I've got a question. oh Go ahead. Oh Why is it that women don't speak their minds? We talked about this before. Speak. What? Yes. ทำไมผู้หญิงไม่พูดความรู้สึกและความคิดที่มีอยู่ในหัวณตอนนั้น ต ต ร รง ง ๆ ๆไปเลย Okay. ต้องไม่บอกต้อง Yes. อ้อมค้อม ใช่ ต้องเก็บไว้กับตัวบอกว่า Why ปัด they ทิ้ง not just ทำ be ไม like, ไม่บอก like ไป us, เลย right? เราถามก็แบบทำไมไม่บอก Yeah. อันนี้ไม่เป็น ไม่เป็น สำหรับพี่เอาไม่เป็น เพราะ จริ ว่าง เหรอ เพราะว่าเป็นคนที่พูดตรงมากจนเหมือนเอาแต่ใจ ใช่คือแต่ว่าเข้าใจคนที่พูดอ้อมๆเพราะว่าเพื่อนก็เป็นกันเยอะ คือเขาอะอยากจะได้รับโดยที่ไม่ต้องขออเพราะฉะนั้นก็เลยแบบวันนี้อยากจะแบบว่าออกไปข้างนอกอยากไปคาเฟ่จังแต่จริงๆคืออยากไปดินเนอร์วันครบรอบ Well, that's quite confusing for the guys, right? Yeah. แล้วไม่คิดว่าผู้ชายโง่บ้างเหรอ ก็บางทีถ้าสมมติว่าใส่ใจ ก็อาจจะรู้ถ้าแบบว่าใส่ใจหรือว่าสังเกตอะ Yeah ที่พี่คิมยังรู้เลยว่าถ้าสมมุติว่าเรามีแฟนอะเราก็น่าจะรู้ว่าแฟนตัวเองอารมณ์ไม่ดี ทุกคนรู้ Yeah ทุกคนจะรู้ว่าคนที่เป็นพาร์ทเนอร์เราอารมณ์ไม่ดี เราก็ต้องหาแล้วว่าทำไมเขาถึงอารมณ์ไม่ดี และแต่ทำไมเวลาเราถามว่าทำไมถึงอารมณ์ไม่ดี และเขาไม่บอกอ่ะ เราก็ต้องหา ก็ต้อง ว่า หาไงยูก็ต้ แล้ อ ว ง หาไงแล้วปัญหา เราต้อง ไหน เริ่ม บอก เริ่ มาม สิ จากว่าไอรู้สึกว่าไอเป็นคนแบบก็พูดตรงมากแต่ไอก็จะมีมุมแบบว่า อยากให้เขารู้เองบ้างอะไรอย่างเงี้ยอย่างเช่นแบบไอเคยมีวันเกิดใช่ไหมวันเกิดแล้วเหมือนแบบเขาก็ถามว่าแบบวันนี้ไปไหนอะไรอย่างเงี้ยไอก็พูดว่าไอไม่ได้ไปไหน ไม่ได้ไปไหนก็เขาก็ควรจะชวนไปไหมถูกไหมอะไรอย่างเงี้ยแบบ he should know that yeah แต่ว่าไอว่าถ้าผู้ชายรู้อะผู้ชายจะมีเสน่ห์มากใช่ถ้าเกิดผู้ชายคนนั้นเขารู้ว่าแบบเฮ้ยผู้หญิงคนนี้คิดอะไรอยู่นะอะไรอย่างเงี้ย ผู้ชายคนนั้นต้องมี six sense นะครับ Now, why does it have to be like that? Why can't it? Do you believe that most of the miscommunication issues or frustration that couples experience, that most of it would be mitigated if both were just completely transparent and direct? Personally, I think so. Everything is very direct. You know, you say what you want, I say what I want, then we can come to an understanding or like a middle point. Right? But if there's one person in the relationship, for me, who's expecting without saying anything, then I think you can just keep expecting. Got it. It's you know, not everybody is an open book. Yeah. So I think, you know, communication is very important. Okay, next question. We're still Your thoughts, thinking. thinking? Yeah, Pure. you first. You had some very good too. questions. ใกล้ละ still thinking too คิดก่อนนะคิดแบบเร็ว
มีอะไรที่อยากถามผู้ชายไหม Chai. อยากถามผู้ชายเหรอ Yeah, you มี had ปะ some วะ good พี่โอมี ones. ป่ะมีป่ะ Last time ขอ she อีก asked about ก่อน nightclub. If you take a woman back from a nightclub. Oh no I've got Right. another one Okay, while you guys think, yeah Kim, second one. Go ahead. I've got another one เวลาผู้ชายคนหนึ่งอ่ะมีแฟนอยู่แล้ว และเหมือนว่าเราเจอเขาข้างนอก ไม่ว่าจะเป็นไนท์คลับไม่ว่าจะเป็นที่ไหนก็ตามอ่ะแต่ถ้าเราชอบเขาจริงๆอ่ะเรายังจะมุ่งหาเขาหรือเปล่า ในฐานะที่เป็นผู้หญิง For me Yes. no I've never dated the one who have a girlfriend or boyfriend before but I have a lot But can you flirt with them? no You don't date them right away. You don't just walk up to people and Yeah, kiss like- them, but there's a build up, right? I'm not date but a little bit flirting Okay, how will you is flirt with okay them? How do you flirt? he or her just flirt me Okay. Yeah, hey, so- hey. แต่เราเล่นกับเขาด้วยหรือเปล่า but I จะเป็นคนที่รู้สึกแย่มากคือแบบส่วนใหญ่ที่ไอเจอมามันจะเป็นแบบว่าเขาจะทักมาอะไรอย่างงี้ใช่ไหม Hey, Irin. แล้วก็แบบเขาไม่รู้เว้ยเขาไม่เคยลงรูปใน IG กับคนคนนั้นอะไรอย่างเงี้ยไอก็ไม่รู้ว่าเขามีแฟนอยู่แล้วหรือเปล่าอะไรอย่างงี้แล้วแบบแต่อาจจะสังเกตได้ว่าอยู่คือแบบคนที่เขามีแฟนแล้วอ่ะเขาจะแบบชอบทักมาตอนกลางคืนแล้วจะหายไปตอนเช้า Okay. ตอนเช้ากับตอนกลางวันตอนเช้ากับตอนกลางวันอ่ะจะ disappear ไปเลย Okay. แล้วก็จะกลับมาตอนกลางคืนว่าI'm back from Ah. work something like that yeah and I know like มีวันหนึ่งไอถามเลยว่าแบบนี่หายไปไหนอะไปหาแฟนหรือเปล่ามีแฟนอยู่แล้วใช่ปะแล้วก็มีคนตอบด้วยว่าแบบใช่อย่างเงี้ยไอเคยเจอแบบนี้ด้วยแล้วไอ แปลว่ามีประสบการณ์เยอะ yeah ไลก็เคยถามเขาว่าแบบมีแฟนอยู่แล้วมาคุยทำไมอะไรอย่างเงี้ยเขาก็บอกว่าแบบเขานึกว่าแบบยูรับได้อะไรอย่างเงี้ย something like that แต่ว่าไอก็แบบ make it clear ว่าไอไม่คุยกับคนที่เขามีแฟนแล้วใช่ Pure. ไม่ไม่ ไม่ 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 ไม่คุยกับ ไม่คุยใด ใช่ก็ Flirting? อาจจะ keep contact ได้ yeah แบบ yeah แต่ว่าเราจะไม่คุยเรื่องแบบทำอะไรอยู่อย่างเงี้ยมัน yeah มันเป็นอะไรที่คือไม่จำเป็นต้องคุย แต่ถ้าจำเป็นแบบทำเรื่องงาน หรือว่าทำงานอะไรอย่างเงี้ยก็สามารถคุยได้ถ้าในเรื่องงาน แต่ว่าถ้าให้คุยแบบ feel date อย่างอื่นก็ไม่ได้อะ Okay, I want to counter something here. yeah So, what if you're not happy with them? Is it okay then to chat and flirt with someone else? for me I don't think that it's okay but for me I just think that like we should like เคลียร์คนเก่าก่อนอะไรอย่างเงี้ยแบบว่าทะเลาะกันก็ไปเคลียร์กันก่อนแล้วก็แบบถ้าเลิกกันแล้วอย่างเงี้ย move on ได้อันนี้โอเค for me ๆ และเคยคาบเกี่ยวไหม คิมอย่าทำนะ I'm asking that is there any chance where any situation where there's been an overlap? Because that is actually the norm. yeah The norm yeah, is an yeah. overlap. I think anyone that I ever dated, if they were talking to someone else and there was issues, there was an overlap. They did not just clear, okay, let's clear, like you said, let's clear everything first and then there was always in every single situation an overlap. yeah So why is that? ก็มีนะก็มีแบบว่าตอนเราสมมติเราทะเลาะกับคนของเราใช่ไหมก็มีคนทักเข้ามามันก็เป็นแบบอะไรนะที่ตอนนั้นเราพูดอะเป็นแรงจูงใจมันเป็นแรงจูงใจแบบชั้นดีเลยแต่ว่าเราก็ต้องแบบเราต้องห้ามตัวเองอะว่าแบบ no So if you're not happy with your partner, Yeah. then do you rationalize, you know what, maybe it's okay to chat with them. I'm not doing it. I'm not going out with them. I wouldn't say that I would rationalize talking Okay. to someone else. I Yeah. think that's not correct. Okay. And it's not respecting our partner. Okay. So I think in the end, we have to come to an understanding with ourselves first on what we really want and not get swayed by alternative forces, whether that's being another person or, you know, our feelings at the time. So I think what everybody needs to do when we're put in that certain situation is stop everything, sit back with yourself and think for a moment, what is it that you really want in your life? yeah Okay. Well, let's say you guys were dating, right? You see Pure, you're like, wow, I really want Pure, right? But you guys are still technically dating. But you, based on what you're saying, you sat back, you took a step back. Yep. You said, that is what I really want.
Pure right there. Uh-huh. Okay. And have I thought about it? You've thought about it. But you still are technically together. Do you have the conversation with her and do you cut it clean? Or do you go ahead and continue having a little bit of chat with Pure first? If I've set my sight on Pure, Yes. then I would cut this loose first. No Okay. overlap at all. Not one tidbit. Let's be real, guys. Okay, I'm okay. just asking. I'm not. Let's come Here's the back to thing. reality here, right? Because, First. you know, Okay. I think that's being... Possibly deniable. No, but you know, it's situation in life. Even if you are in a relationship, for me, I think is you have the right to get to know someone, Okay. whether that's male or female. Okay. And you know, I think by getting to know someone, not even flirting, Okay. you can actually make up your mind on whether they are a suitable person to be your partner or be in a relationship with you. So I think that's something that can, you know, give you enough knowledge and information for you to make a decision. Okay. Are we Honestly- chatting? Are we flirting? Honestly, I Or are used you- to have overlap situation before. Okay. Yeah. Well, explain. Let's talk about it. Oh. Let's มัน talk เป็น about เพ it. ราะว่าตอนนั้นเราเคยคบกับแฟนคนหนึ่งที่แบบคบกันประมาณ 2-3 ปี ซึ่งเราก็คิดว่าแบบทั้งโลกเนี้ยมีแต่เขา เราไม่เคยแบบว่าคุยกับผู้ชายคนอื่นหรือว่ารู้ว่าแบบคนอื่นเป็นยังไง แล้วเราก็แบบว่าคือมันก็เป็นปัญหาที่เรามีกับแฟนคนเนี้ยมานานมาก แล้วก็แค่รู้สึกว่ามันเป็นเรื่องปกติที่เรารับได้เราโอเคเช่นแบบว่าไม่มีวันสำคัญเลยอะไรอย่างเงี้ยประมาณนั้นเราก็แบบเราก็คิดว่ามันเป็นเรื่องปกติที่ทุกคนเป็นกันวันหนึ่งเราได้แบบว่าเจอกับคนคนหนึ่งที่แบบมาในฐานะที่ไม่ใช่มาเฟิร์ตไม่ใช่ flirting อ่ะมันเป็นแบบว่า Friendly อาจจะเป็น พี่น้อง friendly เพื่อน แล้วก็แบบ เลย เป็นแบบว่าเพื่อนของเพื่อน Yeah อะไรอย่างเงี้ย Yeah หรือแบบมาเป็นเพื่อนเรา แล้วก็เจอในสถานการณ์ที่ไม่ได้รู้สึกว่าเรากำลังนอกใจ เขาทำให้เราเห็นว่าแบบมันมีอะไรที่ดีมาก ดี ๆ ก อะไร ว่า อย่างเงี้ย ใช่ ใช่ แล้วมันก็เลยเกิด เข้าใจ การว่า ค่ะ เลยทำให้เรารู้สึกว่าแบบ compare อืม คือมันเราก็เลยรู้สึกแย่กับแฟนตัวเอง เขาทำอะไรก็แบบรู้สึกว่ามันแย่ไปหมดทั้งที่เรากับอีกคนหนึ่งก็ไม่ได้สานความสัมพันธ์กันนะ แต่แค่พอเรา compare ปุ๊บเราก็จะรู้สึกแย่กับแฟนตัวเอง แล้วมันก็จะทำให้เราหงุดหงิดทุกครั้งที่เขาทำอะไรก็ตามอะไรอย่างเงี้ย แล้วตอนนั้นทำยังไง เกิดอะไรขึ้น เริ่มมานั่งคิดกับตัวเองว่า ตอนแรกคิดว่าเป็นประจำเดือน I like it I like it คิดว่าถ้าสมมติว่าในอนาคตแบบเราอยากจะแต่งงานอะ เราอยากจะแต่งงานกับคนนี้จริงๆหรอ ซึ่งคำตอบคือไม่ มันก็เลยคิดว่างั้นเราแบบ ไม่ พ ต้ อ องเสีย ดีกว่า เวลา ใช่ แล้วเราไปหาคนที่เราอยากได้ดีกว่า ถ้าสมมติว่าเราไม่ได้อยากแต่งงานกับเขาเราไม่อยากทำให้เขาเสียเวลากว่านี้ Now we're looking back. So clearly hindsight's 2020, Yeah right? Should she have gone with that other person? I'm Me? gonna ask you too. You wanna go first? I think like she can like go with another one but after she like broke up with him before Okay, Yeah. so cut it off with Yeah. that guy first, Yeah. then go with the other one. Kim. So I think what she mentioned was actually very important. It wasn't that person seemed right for her, yeah but it was just the things he was doing made her compare his actions towards her partner at the time. yeah So that made her realize that her current partner wasn't the right person one. for her Yeah. in the long run. Right. And for me, I think she's getting the princess treatment. So รู้จักใครแรกๆอ่ะ Yeah. ยังไงมันก็ต้องเสิร์ฟมันต้องเอาใจอยู่แล้ว อุ๊ย คือ อันนี้ มันต้องจีบไง จากประสบการณ์ อันนี้จากผมว่า จากประสบการณ์จริงค่ะทุกคน no. คือ in the beginning you Yeah. always go above and beyond Right. for your partner, Oh. right? And then Right. after that it may tone down a little bit or whatsoever depending on the person. So I think she's right for not going for that specific person at Yeah. that time, but rather using it as a learning curve and knowing what she really wants. That's more important. But in hindsight, should she have gone with the other person? Should she have ended it with that person and tried with the other No, person? I think what she No. did was perfect. Okay. Do you believe สำหรับ that? เพียวอะ Up here. ถ้ามองกลับไปแล้วอะ อยู่อยากไป สำหรับเรานะเวลาเนี้ยถ้าเกิดเราความคิดของเรานะเวลาเนี้ยไปอยู่ตอนนั้นเราจะไปคบอีกคนหนึ่งไหม ก็ไม่ที่ไม่คบตอนนั้น Yeah. เพราะว่า
เพราะว่าไม่ ไม่ คือ อยาก คุยกันแล้ว รู้สึก แล้วแบบว่า ผิดปะ มันไม่ใช่ อ๋อ แต่คนเก่าเลิกไปแล้วไง อ๋อ ก็เลยไม่ได้คือมันไม่ได้เกี่ยวกับว่ารู้สึกผิด อืม แต่ว่าแค่เขาไม่ใช่ แค่เขาไม่ใช่ ใช่ เข้าใจ แต่แค่เขาทำให้เราเห็นอีกด้านหนึ่ง อ๋อ ว่า มันมีคนที่สามารถ ถู เท ก คแคร์เราได้แบบนี้เหมือนกัน ออกไปดูเป็นคนแย่เลย ไม่แย่ทำถูกแล้ว ไม่ ทำถูก ไม่ แล้ว ทำถูกแล้ว ยอมถูกแล้ว I just want to know like แบบเวลาเพื่อนอายอย่างเงี้ยเป็นผู้หญิงใช่ไหมคะเวลาแบบจะเดทผู้ชายอย่างเงี้ยเขาจะชอบดูว่าผู้ชายขับรถอะไร ผู้ชายทำงานอะไร ผู้ชายฐานะเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ย and I want to know like if boy want to date a girl if you guys have something like that like ก็แบบต้อง girl ต้องมีแบบนี้นะ ต้องมีแบบนี้นะอะไรอย่างเงี้ยผู้ชายมีไหมอยากรู้ Okay, we'll start with Kim first. What? Let's start with you for change. No. We'll go with you. I'll do after. In terms of being a man, I think status isn't really something super important because culturally and historically, the man is the leader of the house and therefore the person bringing the income, right? Yeah. So all the weight and all the pressure is on the man. So I think it is not really influential for guys to actually think about, you know, where's she from? What's her family like? How's her status? What job she has? It's not as important as it is for maybe women. I think from an evolutionary psychology point of view, yeah male will always find more importance in female physical appearance. Yes. Ah, Okay. I got it Okay. I agree with everything that you're saying, and I'm going to add one more thing. Okay. Yeah. As someone that has been a leader for a while, has been a very generous person for a while, has been a provider for a while, yeah I think when I'm looking at potential partners, one of the boxes that I like to check is, does this person provide me the emotional support? Can they go ahead and check in with me? Because we can always assume that a leader is always fine. He's got it all together. He's happy. No problems whatsoever, right? yeah But yet leaders are often lone wolves. We are alone. yeah I got it So one of the boxes for me is, are they thinking about me and my welfare? Right? Because that's, I naturally think about others. Yeah, I'm yeah. empathetic. Hey, is everything okay, guys? But wow, that would be amazing to have someone Yeah. actually go, so you need Victor. someone to like really good at like take care a little bit support you right yeah, I mean, I can support myself, but someone who emotionally wants to, exactly, emotionally supports. And I don't think males often get emotional support. I think we are asked to provide emotional support for female. I think that is sometimes the case. Men don't receive as much emotional support as we give out. And yeah, let's ask the girls. Yeah. Do you think that is the case? ที่ว่าผู้ชายอ่ะจะมอบซัพพอร์ตทางจิตใจให้กับผู้หญิงมากกว่าที่จะได้รับจากผู้หญิง ก็อาจจะจริง แต่ว่าแล้วแต่เคสมากกว่า แล้วแต่ True, ว่า true. ถ้าสมมติว่าผู้ชายมีความเป็นผู้นำมากๆ ผู้หญิงอาจจะต้องสปอร์ต แต่ถ้าสมมติว่าผู้หญิงก็มีความเป็นผู้นำเหมือนกัน Yeah, ผู้ชายก็ yeah. ต้องสปอร์ต ใช่ Do you provide emotional support for partners? Oh yeah You do? true but ของ I think like different a little bit like I think ว่าแบบเราจะให้เขาอะแค่ไหนมันอยู่ที่เป็นคนๆไปมากกว่าบางทีแบบบางคนเรารู้สึกว่าเราแบบชอบเขามากเราอยากจะดูแลเขาอะไรอย่างเงี้ยก็มีค่ะแต่แบบบางคนก็เราไม่ได้อินขนาดนั้นอะไรอย่างเงี้ยเราก็เลยแบบไม่ได้อยากจะ give ให้ 100% ขนาดนั้น but I think like it's up to แล้วแต่คน someone แล้วแต่คนแล้วแต่คน So you มาก can กว่า be in a relationship with someone, but be maybe at like a 4 in terms of emotional support versus like a 10. So there are different varying degrees of emotional support and ใช่ intensity. แต่ถ้าพูดในเชิงนี้ว่าเราจะเลือกให้กับคนที่เรารู้สึกว่าเราอยากจะให้ yeah และในเคสนี้ไม่ใช่ว่าคนที่เราไม่ได้ให้เต็มร้อยอ่ะก็คือคนที่ไม่ใช่ไหม ก็ไม่ใช่คนที่ไอจะคบไง อ๋อ ใช่ โอเค so ไอจะแบบว่าถ้าไอจะเดทหรือจะคบกับใครอะไอต้องมั่นใจว่าไอจะแบบให้เขาได้อะไรอย่างเงี้ย Okay, ก็คือ okay, let's ผู้ go. ชายระหว่างผู้หญิงน่ารักกับผู้หญิง Cute, เซ็กซี่ sexy. I know his answer. I know his answer. I think it's hard too like oh easy one Victor, you first. Oh.
Sexy and cute, huh? Ooh, actually, this is tough. Yeah. This is a tough one. I actually like both. Okay, and we're gonna be gender neutral here. Just So guy or girl. Sexy or cute? Oh, this is tough. TikTok, You have to TikTok. choose. You have to choose. One or another. Yeah, if you have to choose. Victor's gonna come out saying sexy because they're better in bed. For You are right. Absolutely Actually? right. Absolutely right. Yeah, I was leaning towards cute, Yeah. but if you are not a good physical partner, if you, because, we're guys, like, Yeah. we're like wolves, we're bears, like whatever, lions. Yeah. We need that, right? If you aren't and you're boring, you're a vegetable, whatever it is, right? You're just like a stuffed animal. Yeah. Like, I'm sorry. Like, that's just, that's for the birds, right? That's like, I might as well just go and buy a stuffed animal or something, So that's just, okay. So yes, I like the spicy, passionate, sexy, right? Yeah. Sexy, boom. Kim, Personally, I think I tend to prefer sexy more. okay, why? Yeah, because sexy women have more confidence in themselves. They can Oh, carry true, themselves true, stronger. true. So they have more of a presence, especially out in public. And we I talk about think- ambition and Yeah, stuff like I that, think that's something that attracts me more. Okay. But don't, be fooled by cute girls as well. Yes. Because I do know a lot of cute girls who Yeah. are also Very sexy, closet sexy. Yes. Oh, and other sexy. Yes. Yeah. If you know what I mean. Do we know anyone that's just a cute girl that may appear just externally cute and demure and very Yeah. innocent, but deep down inside they are Tasmanian devils? I'm pretty sure. Comment below. Let's go ahead and ask the girls. Yeah. Okay, you asked the question for the guys, Yeah. so we will ask you, right? So, cute guy Oh, or sexy manly guy? definitely. Definitely. I'm gonna Uh-huh. choose spicy. Why? Why? I think Because, like now we've talked about this Yeah, before, yeah, right? Bad yeah. boys, stuff like that, right? Mm, We talked about this before. So Mm. I want to know, yeah. spicy comes with spice too, okay? Yeah. On all sides. So are you okay with that? For me, just for me, I think like spices have a little bit like ความตื่นเต้นอะ Oh. exciting ความ Okay. เร้าใจ อะไรอย่างเงี้ย but Wow. maybe a cute boy is like like monotone. Okay, boring. No, I'm not saying the boring. Yeah. It's just like Oh, monotone. Monotone. I will protect I will protect cute boy Oh, there we go. I like Okay, cute okay, guy ชอบแบบผู้ชายน่ารัก Yes มุ้งมิงขี้อ้อนงี้เหรอ Okay. ใช่ หรอ ชอบแบบว่าผู้ชายที่น่ารัก อืม คิ้ว อ่า Very But- cute. เออ Yeah, like a you're not you're not คือ cute แล้วถ้า cute, cute, ภายนอก right? แบบ Cute, cute. เป็นแบบมีซิกแพคมีกล้ามจอลายชัด แต่มุ้งมิงแล้วแบบขี้อ้อนแบบนี้ได้ไหม ได้ อ๋อแบบนั้นก็ได้เหรอ แต่ว่าชอบแบบนิสัยที่แบบ ชอบนิสัยมาก ชอบนิสัยมากกว่า ใช่ ไม่ใช่ แต่จริงๆ แค่แบบภายนอกด้วย รูป ใช่ไหม ลักษณ์ถ้าแบบว่าคิ้วก็น่าก็ชอบนะ แบบฟีลแบบ แบบ พระเอกซีรีส์เกาหลีอะไรประมาณนั้นเหรอ like or Japanese kind of guys. Japanese guy Japanese guys like my spec like บอกเขาบอกก็เขาไป I like Japanese เอ guy อ Okay, so if you're in that type of spectrum, Yeah. hit her up. เจียม All right, well, that's a wrap, guys. Thank you again for joining this session, this podcast. I want to thank, of course, our lovely guests once again. Pure, we're going to put the Instagrams, by the way. So Pure right over here. Follow her Instagram. Of course, Kim, you guys remember him. Follow his Instagram right over here. And Irin. Okay, we're going to put Irin's Instagram right here. Once again, guys, thank you for joining this wonderful session. I hope you guys enjoyed the spirited debate. I think it was a very divisive debate as well. spicy. Exactly. A lot of spice in this one. And with that said, guys, just kick back, relax, and we will see you in the next one. I was standing on the block chilling, right?